قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу къардашлар, бугюн ваъза-насигьатыбыз Умар ибн Хаттаб, санил хулафаи рашидин, экинчи адилли халиф Хаттаб уланы Умар радияллагьу ангьу, шону гьакъындан болажакъ, къардашлар, бугюн ваъза-насигьатыбыз. Алда ерли Абубакар, Усман, Алини гьакъында этген эдик, къардашлар, иншааллагь, бугюн ваъза-насигьатыбыз Умар ибн Хаттаб радияллагьу ангьу гьакъындан болажакъ. Гьали китапланы ачып охуп къарагъан заманда, къардашлар, биз Умар асгьабаны бек уллу адам болуп табабыз, къардашлар, китапларда язгъанына гёре. Аллагьу Таала оьзюне айрыча гючлю кюйде къуват, гюч берген къоччакъ адам болгъан, къардашлар, оьзюню тюз акъылы булан гележек гьакъында ойлашагъан, намусу ягъы бар адамлар, асгьабалар арасында лап да таза намусу ягъы булан, оьзю де алда ерли башгъа оьзге ишлер этип покъланмагъан. Гьатта шо Умар асгьабаны яшавуну гьакъында хабарламакъ булан халкъгъа дарс салар йимик, шолай арив яшавну яшагъан, бек асил, порядочный, тергевлю, тюзлюкню сюеген, адилли, халкъны гьайын этеген, сутурлукъ хасият къаркъарасында болмагъан, загьид деп айтагъан хасият къылыгъы булан, халкъгъа кёмек этмеге деп айтып айланагъан заманда тюбюне тюшюп, халкъгъа кёмек этеген, гьакъны, тюзню айтма тюшген заманда, олай уллу адам, бай адам, ювукъ къардашын деп айтып, шогъар да къарамайгъан, кёмек этме тюшген заманда, нечакъы ярлы болса да, нечакъы пакъыр болса да, ярлылагъа да, пакъырлагъа да кёмек этмеге деп айтып, оьктемлик этмейген. Гьатта Аллагьу Таала оьзюне нечакъы булай гюч, къуват да берсе де, тазалыкъ булан, гертилик булан Аллагьу Таала берген гюч, къуватына безенген, шулай асил къылыгъы булан адам болгъан, къардашлар, Умар асгьаб радияллагьу ангьу. Гьали китапларда айтагъан кюйде, Умар асгьабаны гьакъында айтылгъан лап да уллу сёзлерден бириси Ибну Масъуд радияллагьу ангьудан гелген сёздюр деп айтып эсгерип геле китапны еси. Умар асгьабаны гьакъында сёйлей туруп, Ибну Масъуд радияллагьу ангьу булай айта: «كان إسلام عمر فتحا». Ону бусурман, о бусурман болмакълыгъы, Умар асгьабаны бусурман болмакълыгъы ислам динни къапуларын ачмакъгъа себеп болду деп айта. Мадинагъа гёчмек булан Аллагьны янында бусурманлагъа кёмек болмакъгъа себеп болду деп айтды дей. Халкъны башы тутуп, халиф болмакъ булан, уллу гьаким болмакъ булан, шону гьакимлиги, шону халифлигинден таба Аллагьны янындан халкъгъа, Мугьаммад алейгьиссалату вассаламгъа, шу Мугьаммад алейгьиссалам умматына, халкъгъа уллу рагьмат себеп болду, къардашлар, Умар халифаны Аллагьу Таала халиф этип салмакъ булан деп айтды. Шулай уллу сёзлени айта, къардашлар, Умар асгьабаны гьакъында. Гьатта тарихчилер айта, къардашлар, гьаким болгъунча алдын инсан Умар асгьабаны яшавун башдан ахырына ерли охуп, шондан арив уьлгю де алып, сонг болса гьаким, шо гьакимден хыйлы халкъгъа пайдасы да тиер эди деп айтды. Шунчакъы да халкъны башы тутуп гьаким болмакъ тарыкъ адамлагъа арив уьлгю гёрсетеген йимик, оьзюн арив тутуп бажаргъан, арив гьаким юрютген, халкъны ишин юрютюп бажаргъан адам эди деп айтып эсгере, къардашлар, Умар асгьаба. О саялы ону гьакъында айта, къардашлар, Умар асгьабаны чархы, къаркъарасы ерни тюбюнде буса да, о этген яхшы амаллар бугюн болгъунча унутулмагъандыр. Бугюн болгъунча дюньяда бары да бусурманлар Умар асгьабаны яхшы амалларын эсгере деп айтды, къардашлар, оьзю оьлюп, чархы ерни тюбюнде болса да. Умар асгьаба, къардашлар, Къурайш тухумлу, Къурайш тухумну Адавия деп айтагъан бутагъына таба геле, Мугьаммад алейгьиссалату вассаламдан бирче бир тухумдан болгъан, къардашлар. Муну да о Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны уллу атасы Каъбун болгъан, Каъбун да бир бутагъындан Пайхаммар алайгьиссаламгъа бара, бириси бутагъындан Умар ибн Хаттаб радияллагьу ангьугъа бара. Муну атасы Хаттаб болгъан, анасы буса Гьашимни къызы Гьантамат эди деп айтып эсгерип геле. Муну тувгъан гюнюню гьакъында сёйлей туруп, къардашлар, ислам дин гелгинче алдын Маккада уллу давлар болгъан деп айта. О замангъы девюрге гёре уллу давлар болгъан, къардашлар. Шо замангъы девюрге гёре уллу давлардан сонг 4 йыл гетип, Умар асгьаба тувду деп айтып эсгерип геле. Башгъалары бираз башгъа кюйде англата, къардашлар, шону тувгъан гюнюню гьакъында сёйлей туруп. Биз барыбыз да яхшы билебиз, Мугьаммад алайгьиссалату вассаламгъа Аллагьу Таала 40 йыл чагъына етишген заманда пайхаммарлыкъны берген. Ай, Мугьаммад пайхаммаргъа пайхаммарлыкъны бергинчеге 30 йыл алдын тувгъан эди. Ай, Мугьаммад алайгьиссалату вассаламгъа 10 йыл болагъан заманда Умар асгьаба тувгъан эди деп айтды. Ай, Мугьаммад алайгьиссалам Умар асгьабадан 10 йылгъа уллу тувгъан, къардашлар. Бу оьзюню заманында, оьзю сав заманында сегиз къатын алгъан деп айта. Бири алып, айры, бирлери оьлюп, шулай сегиз къатын алгъан болгъан, къардашлар. Шу сегиз де къатындан муну сегиз уланы бар эди, беш къызы да бар эди. Ай, 13 яш болгъан, къардашлар. Оьзю де, къардашлар, Умар асгьаба Маккада Жабалу Акъи деп айтагъан бир уллу тав болгъан, къардашлар. Шу Жабалу Акъи деп айтагъан тавну тюбюнде муну уью бар эди дей. Артындан арада заман гетген заманда шу тавну тюбюнде Умар асгьабаны уью болмакъ саялы, арада заман гетип, араплар о тавгъа Жабалу Умар, Умарны таву деген атны къойду дей шу тавгъа. Шу тавну тюбюнде о оьзюню заманында Умар асгьабаны уью болгъан саялы. Ондан къайры, къардашлар, ислам дин гелгинче алдын гючлю давлар, гючлю эришивлер, кёп къан тёгюлювлер бола болгъан араплар арасында. Гьатта къан тёгюлюв болсун, давлар, фитнелер болагъан заманда маслагьатны ишин ким буса да юрютмей болгъан. Оьзлени арасында къоччакъ, къуватлы, гючю булангъы, сёзю тутулагъан, герти, таза, оьзюне, нечик айтайым, сёйлеген заманда сёз къайтарып болмайгъан кюйде шу герти адам маслагьат этип тюгюл эсе, ал ерли, къардашлар, маслагьат ишин ким буса да юрютюп болмай эди деп айтды. Шу Умар асгьабаны къаркъарасында шу эсгерилген бары арив хасиятлар, къылыкълар болмакъ саялы, Маккадагъылар, олар: «Я Умар, сен шу маслагьат ишни юрютмеге тийишлисен, бизин арабызда абурунг да, сыйынг да, къоччакълыкъ, бу герти кюйде оьзюн тутуп бажарагъан, алда ерде сагъа бирев де сёз айтып болмай кюйде оьзюн тутуп бажарагъан адамсан, сени адамлар маслагьатны ишни юрютмеге тарыкъ», — деп айтып, шулай маслагьатны ишлерин юрютеген адам эди ислам дин гелгинче алдын, къардашлар. Бу Умар асгьаб, къардашлар, башгъа асгьабалар йимик олай болмай, бу айрыча бек къуватлы адам эди. Бийик де болуп, саллы да болуп, бек къуватлы адам эди. Муну яякълары къызыл болгъан, къардашлар, яякълары къызыл болмакъ гьакъында сёйлей туруп айта. 17-нчи йыллар Макка, Мадина шагьарда бек гючлю бир къуракълыкъ болгъан эди. Шонда оливка деп айтагъан емишни кёбюсю гьалда ашайгъан заман, шо емишни ашамакъ булан яякълары да къызыл болгъан эди. Оьзюню башындагъы тюклери де сийрек болгъан. Тек башындагъы тюклери сийрек болса да, сакъалы да уллу эди, сакъалы да, тыгъыз сакъалы бар эди муну дей. Гьатта сакъалы янъылары бираз саргъалт эди, сари эди деп айтмасы герек эди. Нечакъы уллу санлы адам, нечакъы мазаллы адам болса да, ишни этме тюшген заманда арив енгил къаркъарасына арив енгил къайдада эте эди. Юрюген заманда чалт, енгил къайдада юрюген, шулай бир пагьмулу, бажарывлу адам эди, къардашлар, Умар асгьаб. Гьали Умар асгьаб разияллагьу ангьу ислам динни къабул этген заманда бугъар бир 20 йыл, 26 йыллар болгъан, къардашлар. Ибну Аббас разияллагьу ангьу айта, къардашлар, муну гьакъында: бу ислам динни къабул этген заманда бугъар 26 йыллар болгъан, мундан алдын ерли 39 адам ислам динни къабул этген эди. Шоланы 33-ю эргиши, алтысы къатынгиши эди, 40-нчысы Умар асгьаб разияллагьу ангьу болгъан. Гьатта, къардашлар, шу Умар асгьаба ислам динни къабул этмек Мугьаммад алайгьиссалам умматында атты переломный момент эди. Умар асгьаба ислам динге гиргинче алдын халкъ яшыртгъын айлана эди буса, Умар асгьаба ислам динни къабул этмек булан ачыкъдан намаз динни этмеге башлады деп айтды. Гьали Умар асгьаба ислам динни къабул этген заманда Аллагьу Таала Мугьаммад алайгьиссалату вассалам сююндюре туруп Къуран аят тюшюрдю. Жабраил алайгьиссаламгъа таба: «بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي». Гьей, Наби пайхаммар, деп айтды Жабраил алайгьиссалам, Къуранда Аллагьу Таала. Гьей, Наби пайхаммар, деп айтды Къуранда Аллагьу Таала. حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين. Эгер де сагъа душманлар къаршы чыкъса, сен булан давлашса, шолагъа тийишли кюйде къайтарывун этмеге сагъа бир Аллагь да таманлыкъ эте, ва сени артынга тюшген бусурман адамлар да таманлыкъ эте, шолагъа къайтарывун этмеге, деп айтып, Аллагьу Таала муну сююндюрдю Мугьаммад алайгьиссалату вассалам. Именно Умар асгьаба ислам динни къабул этмек булан Аллагьу Таала ачыкъдан халкъ арасында ислам динни яймагъа деп айтып, ислам динни къапуланы ачды дей. О саялы Ибну Масъуд разияллагьу ангьу айта болгъан: Умар асгьаба ислам динни къабул этмек булан Аллагьу Таала ислам динни къапуланы ачды деп айта. Гьали Усама деп айтагъан адам бу хабарлай, мени уллу атам бир керен Умар разияллагьу ангьугъа бирче олтуруп, хабарлап турагъан заманда Умар асгьаба айтды дей мени уллу атама: «Эгер де сен сюе бусанг, мен ислам динге гирген кюнню гьакъында сагъа хабарлайым», — деп айтды. «Бираз хабарла», — деп айтды. Бу хабарлай Умар асгьаба разияллагьу ангьу: алды-берли Мугьаммад алайгьиссалату вассаламгъа лап да бек къаршы чыкъгъан, душманлыкъ этеген адамланы бириси эдим мен деген. Бир гюн яхшы бир яллавлу гюнде мен Макка шагьарда оьзюмню тарыгъыма деп айтып юрюп айланып турагъан заманда магъа Къурайш тухумундан бириси ёлугъуп айтды дей: «Я Умар, сен бары халкъына эришесен, неге сиз ата-бабалардан къалгъан динни къоюп, бизин динибизге арт берип, неге ислам динни къабул этесиз деп айтып, ислам динни къабул этген бусурманлар булан сен давлашасан? Я башгъа адамланы гёрмей, сени адамларынга къарасанг, сизинкилер де бар чы, ата-бабаларыгъыздан гелген динни къоюп, ислам динге гирген адамлар бар. Олагъа неге къарамайсан, неге башгъалагъа шулай айтасан, шулар булан неге давлашасан?» — деп айтды дей. О заман Умар разияллагьу ангьу бек ачувланып айтды дей: «Кимдир шо бизинкилер арасында ата-бабалардан гелген динни къоюп, ислам динге гирген?» — деп айтды. Ва айтгъан: «Олар сени къызардашынг Фатима, ону эри де Саид», — деп айтды. Бу яхшы кюйде ачувланмакъ гючлюлюгюнден Умар асгьаб разияллагьу ангьу хабарлай болгъан Усаманы уллу атасына: «Мен яхшы кюйде ачувланып бардым, — деп айта, — оьзюню къызардашы турагъан ерге, уьюне, эшикни къакъдым», — дей. Эшикни къакъгъан заманда булар, алайгьиссалату вассалам айтгъангъа гёре, къардашлар, муну гючю ёкъ, бир аш-сувгъа етишмеге гючю ёкъ адамланы къонакълай чакъырып, олагъа аш-сув зат береген кюю болгъан. И дагъы да динде байлавлу болгъан бир масъалалар да болса, шону да обсуждать эте эди. Булар не, оьзю, Патимат, Умар асгьабаны къызардашы, оьзю уьюнде динни гьакъында Къуран аятлар охуп турагъан заманда эшикни Умар асгьаба къакъды дей. Бу эшикни къагъып турагъан Умар асгьаба экенин англагъан заманда бу Гьаббаб да къоркъуп, оьзю къолуна Къуран аятын да тюшюрдю къоркъмакъны гючлюлюгюнден. Къайсы тешикге гирейимми, тезликни алгъасап яшынды дей, къардашлар. О заман эшикни Умар асгьабаны къызардашы ачгъан заманда, Умар асгьаба яман ачувланмакъны гючлюлюгюнден бетине яхшы кюйде урур дей: «Душман болмаса душман. Сен не этип къойдунг? Аталарындан гелген динни къоюп, сен ислам динге гирдинг», — деп айтып, яхшы кюйде ачувланып, яякъ башына уруп, бетин къангъа батдырды деп айтмагъа герек. О заман йыгъылгъан, муну къызардашы йыгъылгъан заманда йылай туруп айтды дей: «Сен магъа бугюн къолунг гётердинг, эй эр къардашым, — деп айтды. — Мен ислам динни къабул этгенмен, гьали де сонг этме болагъан затынг бар буса, эт», — деп айтып, шулай ачыкъдан айтды дей оьзюню эр къардашына ислам динни къабул этгенин. Гьали о заман бу баягъы зат деп айтса да, къызардашы, бир анадан тувгъан, бу бек ачувланмакъ гючлюлюгюнден уьюне къыйында бир тахта йимик болгъанда олтурур деп айтмагъа герек. Олтургъан заманда ерде бир уьюню бир мюйюшюнде Къуран аят язгъан бир кагъызны гёрюп айтды дей къызардашына: «Эй, къызардашым, о кагъызны зат, бир гьали охуйум», — деген. О заман муну къызардашы айта: «Сен жувунмайсан, киринмейсен, жувунмай, киринмейген адамлагъа, тазалыкъ этмейген адамлагъа бу кагъызгъа, Къурангъа тийме ярамай, бермеймен», — деп айтды. Экинчи гезик айтды дей, уьчюнчю гезик айтды дей. Башгъа риваятлар эсгерип геле, Умар асгьаба жувунду дей шо заман шо кагъызны, Къуранны алмакъ учун. Алып шо Къуранны да охума башлады дей Умар асгьаба. بسم الله الرحمن الرحيم. Дюньяда бусурманлагъа да, гавурлагъа да бир йимик яза сынагъан, ахыр къыямат гюн болгъан заманда хас янгыз бусурманлагъа болуп тюгюл эсе, языкъсынмайгъан бир Аллагьны аты булан башлайман деген бисмиллагь деп айтагъан калиманы айт, оху деп айта. Шу калиманы охугъан заманда Ар-Рагьман, Ар-Рагьим деген Аллагьны атлары эсгерилген ерде, бу ерде Аллагьны атын эсгерген заманда муну юреги, ичи бош болуп, бары гючю тайып къалды къаркъарасында. Къаркъарасы бош болмакъ гючлюгюнде къолунда тутгъан кагъызын да тутуп болмай, къолундан кагъыз да тюшдю дей Умар асгьабаны. Арада заман гетип, къайтарып оьзюню гьалына гелди. Алып о кагъызны охума башлады деп айта. Онда: «بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم» деген Къуран аятны охуду. Кёклени, ерлени ичинде бары да зат, бары да малайиклер Аллагьу Таалагъа тасбигьлер сала деген калиманы охугъан заманда бирден-бир алдандан эсе дагъы да бек къаркъарасы бош болуп, гьалы битип, шулай бек бузулду Умар асгьабаны гьалы. Арада заман гетип, къайтарып оьзюню гьалына гелген заманда охувун узатма башлады деп айта Умар асгьаб радияллагьу ангьу: «آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه» деп охуй, охуй туруп, 91 аятны охуду дей. «إن كنتم مؤمنين» деп айтагъан аятгъа ерли охуду дей. Бу Къуран аятны охугъан заманда Аллагьу Таала Умар асгьабаны юрегине иманны салды дей. Салмай боламы, къардашлар? Къуранда Аллагьу Таала оьзю охугъан ерде айта буса: «آمنوا بالله ورسوله», сиз Аллагьгъа да, ону элчиси Мугьаммад алайгьиссалату вассаламгъа да иман салыгъыз деп айтып, Къуранда Аллагьу Таала айтгъандан сонг иман салмай боламы, къардашлар? Аллагьу Таала ону юрегине иман салып, Умар ибн Хаттаб радияллагьу ангьу: «أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله». Мен шагьатлыкъ этемен, къуллукъ этмеге тийишли зат ёкъ оьзюню болмакълыгъы гьакъ болгъан, герти болгъан бир Аллагьдан къайры. Дагъы да мен шагьатлыкъ этемен, гьакъ кюйде Мугьаммад алайгьиссалату вассалам Аллагьу Таала оьзю бары халкъгъа йиберген пайхаммар деп айтып шагьатлыкъ этемен деп айтып, иман шагьадатны гелтиреди. Гьали иман шагьадатны гелтирген заманда уьюню ичинде яшынып турагъан башгъа асгьаба, къардашлар, Аллагьгъа макътавлар эте, сююне туруп, такбирлер сала туруп чыкъды дей. Айтды дей бугъар: «أبشر, сююн, يا ابن الخطاب, эй Хаттаб уланы, сен сююн», — деп айтды дей. Мугьаммад алайгьиссалату вассалам гетген итни гюн дуа этген эди: «اللهم أعز الإسلام بأحب الرجلين إليك، عمر بن الخطاب أو عمرو بن هشام، يعني أبو جهل». Эй Умар асгьаба, деп айтды дей. Гетген итни гюн Мугьаммад алайгьиссалату вассалам дуа этген эди. Шу Умар асгьабаны да, Абу Жагьалны да арасында къайсы, Аллагьым, сагъа сюйкюмлю буса, шуланы арасында къайсын сен кёп сюе бусанг, гьей Аллагьым, шо адам ислам динни къабул этип, бусурман болуп, шондан таба, Аллагьым, ислам динни гючлендир дагъы, ислам динни ругьландыр дагъы деп айтып, шулай дуа этген эди. Аллагьу Таала сени юрегинге исламны нюрюн салып тура. Гьей Ибну Хаттаб, сагъа уллу сююнч бар. Сююн, гьей Умар асгьаба, деп айтды дей, къардашлар. Бу сёзлерден сонг, къардашлар, Умар асгьаба Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны ахтарма башлады деп айта, къардашлар. Муну Пайхаммар алайгьиссалам къайда экенин ахтаргъан заманда булар айтды дей: «Ола, Мугьаммад алайгьиссалам Каъба уьюню къырыйында Сафа деп айтагъан тав бар. Шо тавну тюбюнде Аркъамны ожагъы бар. Шо Аркъамны ожагъында Мугьаммад алайгьиссалату вассалам да оьзюню ёлдашлары, асгьабалары бирче жыйылып, динни гьакъында сёйлеп тура, Аллагьны калималары, аятлары гьакъында сёйлей. Сен шонда барсанг, Мугьаммад алайгьиссаламны да ва асгьабаланы да табарсан», — деп айтып, Аркъамны ожагъына йиберди деп айта Умар асгьабаны. Гьали Умар асгьаба эшигине барып къакъгъан заманда, къардашлар, булар, асгьабалар, Аркъам деп айтагъан гишини ожагъындагъылар ачмагъа тартынды. О заман Мугьаммад алайгьиссалату вассалам айта: «Эшикни ачыгъыз. Эгер де Аллагьу Таала Умар асгьабагъа яхшылыкъ сюе буса этмеге, Аллагьу Таала ону ислам динге тюзлер, ачыгъыз эшикни», — деген. Эшикни ачгъан заманда, къардашлар, Мугьаммад алайгьиссаламны атасыны агъасы Гьамза Умар асгьабаны бойнундан тутуп, тартып ичине гирди. Ичине тартып гирген заманда Мугьаммад алайгьиссалату вассалам айтды: «Къоюгъуз ону». Умар асгьабаны къоюгъуз деп айтды. Умар асгьаба Пайхаммар алайгьиссалам янында уьюню ичинде тахта йимик болгъан, тахта йимикде олтурду. Олтуртгъан заманда Пайхаммар алайгьиссаламны опурагъындан тутуп айтды дей: «أسلم يا ابن الخطاب, эй Хаттабны уланы, ислам динни къабул эт», — деп айтды. «Ислам динни къабул эт, эй Хаттабны уланы», — деп шулай айтгъан заманда, артындан Мугьаммад алайгьиссалату вассалам Аллагьгъа ялбарып тилеме башлады деп айта: «اللهم اهده، اللهم اهده, гьей Аллагьым, шу Умар асгьабаны сен ислам динге тюзле, юрегине иман сал, дин сал, исламны сал», — деп айтып, Аллагьгъа тилеме башлады Мугьаммад алайгьиссалату вассалам. Аллагьгъа ялбарып дуа этгенден артындан Умар асгьаба: «أشهد أن لا إله إلا الله وأنك رسول الله», — деп айтагъан калиманы айтып, ислам динни къабул этди. Бу ислам динни къабул этген заманда Маккадагъы бары халкъ эшитеген кюйде, ичиндеги Абубакр Сыддыкъ разияллагьу ангьу, муну агъасы яда иниси Зайд, сонг Билал асгьаба, Талгьат, башгъа оьзге асгьабалар да болгъан, къардашлар, булар да бирче. Булар сююнмекни гючлюгюнден «Аллагьу акбар, Аллагьу акбар» деп такбир салма башлагъан деп айта. 100 метр де ёкъ, къардашлар, гьарикде Каъба уьй болгъан. Каъба уьйню къырыйына жыйылып тургъан бары мунафикълер, капирлер, къардашлар, сююнмекни гючюнден салагъан такбирни эшитди барысы да. Гьали бу ислам динни къабул этген заманда Умар асгьаба айтды Мугьаммад алайгьиссалату вассаламгъа: «ألسنا على حق إن متنا أو حيينا؟» Биз оьлсек де, сав къалсакъ да, биз герти ёлну уьстюнде тюгюлмюзбю дагъы, я Расулаллагь, деп айтды. О заман Мугьаммад алайгьиссалату вассалам Умар асгьабагъа айта: «بلى, дюрбюз», – деп айтды дей. «والذي نفسي بيده إنكم لعلى الحق إن متم وإن حييتم». Аллагь гьакъ учун, мен, Мугьаммад, мени нафсым Аллагьны ихтиярында болгъан, бизин барыбызны да яратып, ес болуп сакълап тургъан Аллагьны ант этемен, я Умар, деп айтды дей. Сиз барыгъыз да, сав къалсагъыз да, оьлсегиз де, барыгъыз да герти ёлдасыз, деп айтды дей. О заман Умар асгьаба айтды Мугьаммад алайгьиссалам: «Я Расулаллагь, герти ёлда болгъандан сонг, нетебиз дагъы бу герти гьакъ ислам динни халкъ арасына чыгъып айтмай?» – деп айтды. Шу сёзню айтгъандан сонг Умар асгьаба чыкъды халкъгъа ислам динни гьакъында хабарлама, гьатта оьзюню атасыны, агъасыны янына лап башлап айтды дей. Дайрасына. Сонг артындан, ондан сонг барып Абу Суфьянгъа айтып билдирди оьзю ислам динни къабул этгенин. Ондан сонг Абу Жагьалгъа айтып билдирген ислам динни къабул этгенин. Гьатта хыйлы адамгъа айта туруп, Каъбаны алдында токътагъан хыйлы адамлар бар эди. Барысына ачыкъдан айтып билдирди Умар асгьаба оьзю ислам динни къабул этгенин. Гьатта Умар асгьаба айтгъан затгъа ачувланып, Маккадагъылар башлады Умар асгьабаны тёбелемеге. Умар асгьаба хабарлай болгъан. Шолар булан ябуша-ябуша туруп, олар мени де тёбелей эди, мен де оланы тёбелей эдим. Шолай ябуша-ябуша туруп, алдын ерли Каъба уьйню къырыйында намаз къылма къоймай эди. Ябуша-ябуша туруп, ахырда Али асгьаба айта болгъан, къардашлар, Каъба уьйню къырыйында, алдында таваф этсек де, намаз къылсакъ да, бизге къаршы чыгъагъан адам болмай эди деп айтды. О саялы алдын айтып къала, къардашлар. Умар асгьаба ислам динни къабул этмек булан Аллагьу Таала ислам динни къапуларын ачды деп айтды, къардашлар. Муна шулай уллу адам болгъан, къардашлар, Умар асгьаба. Гьатта муну къоччакъламаны гьакъында сёйлей туруп, Али ибн Абу Талиб радияллагьу ангьу айта. Маккадан Мадинагъа гьижра этип барагъан заманда асгьабалар барысы да шу Маккадагъыланы зулмусуна ялкъып, шолардан тартынып, шолар булан давлашмайыкъ деп айтып, яшыртгъын бара эди Мадинагъа. Умар асгьаба буса Маккадан Мадинагъа гёчеген заманда оьзюню тюесин онгарып, оьзюню къылычын да, оьзюню окъ-жаясын да онгарып, Каъба уьйге чыгъып, Каъба уьйню дёрт де янында етти керен таваф да этип, таваф этген заманда артында намаз да къылып, оьзю сюйген чакъы Аллагьгъа ялбарып, дуалар этип, тилеме тилеп, Каъба уьйню къырыйында кёп мушриклер бар эди, Макканы уллулары бар эди деп айта. Шолар къап ортасында олтуруп, токътамагъа токътап, Умар асгьаба айтды дей: «Сизин арагъызда аналар яшсыз къалгъанын сюйген адам бар буса, яшлар аталарсыз етим къалгъанын сюйген адамлар бар буса, къатынлар эрсиз къалгъанын сюйген адамлар бар буса, муна мен де барман, муна сиз де барсыз. Гьали мен Маккадан Мадинагъа гьижра этмеге деп айтып чыкъгъанман. Эгер де мени токътатып болагъан эркек бар буса, тавну артына чыкъсын, мен булан ябушма сюйген адам бар буса, мен шонда болажакъман», – деп айтды. Муна шулай къаттылыкъ булан, шулай къоччакълыкъ булан, къардашлар, Умар асгьаба ислам динни къапуларын ачды деп айтма герек. Умар асгьаба, къардашлар, Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны кёп давларда болгъан, кёп къазаватларда болгъан. Угьуд къазават болуп, Хандакъ къазават болуп, Байъату Ризван болуп, Хайбар болуп, Гьунайн деп айтагъан къазаватлар болуп, кёп къазаватларда Умар асгьаба ортакъчылыкъ этди дей. Умар асгьабаны гьакъында, къардашлар, базылар насигьат этип, ону гьакъында айтма башласа, кёп зат насигьатлар бар. Шу Умар асгьаба себеп болуп, къардашлар, айта дагъы дёрт де асгьабаны арасында, шуну заманында кёп халкъ ислам динин къабул этген, кёп бусурман гьукуматлар, кёп гьукуматлар ислам динни гьукуматы тюбюне гирди, кёп уллу давлар этди. Гьатта бир-бир тарихчилер айта 19-нчу йылда, бир-бир тарихчилер айта 21-нчи йылда деп айтып, шу Умар асгьаба пайдаланма насип этсин. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугьу. Къардашлар, айтып билдирмеге сюеген затым бар. Гьали гетген жумада да айтгъан эдим, иншаллагь, дагъы да айтып эсигизге салажакъман. Шу конкурсну гьакъында, духовное управление этеген конкурсну гьакъында, «Основы религии жизни и описание пророка Мухаммада алейхиссалату вассалам» деп айтып, о китапны гетген жумада гёрсетип, группалагъа да йибердим, къардашлар. Шу конкурсгъа готовить этмеге къаст этейик, къардашлар. Гьаракат этигиз. Тюкенлерде де бар шу китаплар, иншаллагь, шу китапны алып онгарсагъыз, гьазир болсагъыз, Аллагьу Таала баракатын къазанажакъ тилейбиз. Экинчиси, гьали гелеген йылгъа деп айтды, бу «Ассалам» газетни подпискасы сыялы деп айтып, гьали алынагъан ишлер бар, къардашлар. Оьзлер онгайына гёре, иншаллагь, декабрь айны ичинде чыгъып, олар подписканы этежек. Шогъар да подписка этдиригиз. Сонг дагъы да айтма сюеген зат, къардашлар, гьали аврувлар да бар, биз барыбыз да ону гёрюп де турабыз, Язбашда да болду, хыйлы авруйгъан адамлар да болду. Нечик де гьалда авруйгъан адамлар гюнден-гюн бираз кёп бола ошай, къарагъанда шу сёйлеген сёзлеге гёре бираз сакъланайыкъ, къардашлар. Гьали гелеген жума, гелеген заманда шу антисептик деп айтагъан затлар бар, шолар башгъа багьа тюгюл. Уьйлерден чыгъып, уьюгюзден чыгъагъан заманда, жума гелгинче алдын шоланы сюртюп, къолларыбызны севюп, шулай чыгъайыкъ. Гелгинче алдын шу гиймеге тарыкъ, шу авзуна салагъан маскаланы гийип, шулай бираз сакъ болайыкъ, къардашлар. Сонг ахырда тилемеге сюеген затым бар, вакиллеге тилемеге сюемен. Шунда бир гиччирек масъала бар салынагъан. Жумадан сонг вакиллер де токътагъыз, шу масъаланы тиширигиз деген. Салату жаназа, жаназа намаз.